Dead on arrival ang sarong delivery rider. Makalihis na makasalpukan ang pigmamaneho kaning motorsiklo kan kasabatan na motorsiklo sa Maharlika Highway Barangay Mancruz, Daet, Camarines Norte. Alauna 15 nin maagahon kanakaaging Martes, Disyembre 3. Pigbisnon biktima na si alias Ren, 32 anyos, residente kan Purok 2 Barangay 1 Mercedes, parehong Banwaan. Pigbisnon naman ang driver kan nakasalpukan kaining motorsiklo na si alias Nick, 21 anyos, residente kan Barangay Magang, pareho man na Banwaan. Kaiba ang 20 anyos na backride na si alias Atan. Sa inisyal na impormasyon, hali sa Harmony Village kan Barangay Mancruz, pasiring kuta sa Barangay Magang si alias Nick asin alias Atan kan makasalpukan ng delivery rider na pigdara pa man kuta sa Camarines Norte Provincial Hospital. Alagad, binawian man sa naininin buhay. Di umano yung kanyang angkas ay ihahatid lang niya dun sa Barangay Magang kasi alauna lang madaling araw ihahatid niya kasi walang masakyan ng tricycle. Yan ang kanyang pagkakasabi kasi mayroon galing sila sa yung meeting ba ng mga magkakaibigan. So wala nang masakyan, ihahatid na niya dun sa kalapit na barangay. However, na bigla naman itong isang Rossi na motor kinain yung kanyang linya kaya nagkabanggaan sila. Napag-araman na mayong lisensya si alias Nick. Desidido man ang pamilya kanagadan na rider na magsangatin kaso kontra sa nakabanggaan na motorista. Sila po ay nakalabas man ngayon, kasi hindi naman masyadong malala yung kanilang injury. However, sabi nga nila ay willing sila na makipag-usap din sa kabilang partido. Ang kwan dyan, siyempre na mataas pang emosyon nun, hindi pa nila makausap ng ayos kasi nga may namatay yung isang partido. Pagirumdom kan PNP sa motorista, maging maikmat ng gad sa pagmaneho, ngali maiwasan ang diskwido. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.